Tapatapatu ki te rangi whakaeia kau ana. Kei runga i te kōtipu, kei raro i te kōti hono, kei konā koutou mihi mai, tangi mai ai ka mau i te hono. Whiti tua, whiti ara rānei a te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Ngā tūpuna whare e pupuri nei ngā ihi tapu mana o Tāwhito nuku o Tāwhito rangi. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Nāu te hōhonutanga o tō kupu tapu e te Ariki e te Atua. Tēnei rā te karanga ki a koe kia tukuna mai tō kupu whakaora ki runga i tō tātou Kīngi a Tūheitia, me tōna whare kāhui ariki nui tonu, tae noa ki ngā mātāwaka o te motu, me ngā tinana e pāngia ana i te māuiuitanga, tae noa ki a tātou katoa i te rā nei. Kia piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga ki runga i a tātou katoa, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, ngā mate o te wā, ngā mate o te tau, o te marama, o te wiki. O nanahi o tēnei rā, rātou kua okioki, rātou kua mene ki te pō, moe mai, moe mai, moe mai rā. E ngā manu o te ao, e ngā manu o te pō, koutou kua tatū ki runga i te papa nekeneke hanga a ō tātou tūpuna mātua. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki mua te tupuna whare e tū nei. Kia tangihia, kia mihia, kia poroporākitia ki runga i ō rātou taonga o te roimata me te hūpē. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. He muri ahiahi ka Whakamau tonu atu te titiro, te au ki te moana, te tonga o te rā. Ka rehurehu atu ki te rua o te rite i te iwi. Ka ngaro noa i aku kanohi te hoki mai hoki te mahara. Ka nunui kino koe. A piti hono, tātai hono, He kura tangihia he mamae aroha ki a koutou kua mene ki te pō. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. A piti hono tātai hono, tātou ngā kanohi ora o rātou mā, e mihi nei, e tangi nei. Anei ngā purapura pai o Waikare marae e mihi nei, e whakatau nei i te iti me te rahi. Nō reira e ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.